Maray na agad tabi sa indong mga tugang. Ano na naman? Ano ka na? Kaduwata na ining programa. Dahil mo pa nang gabnago ko ang pagbate. What? Sa mga paraan tabay ta. Natapa na ang pagbate. Aram nindang agang ngunyan. Ah. Dinagdagan muna naman ki mga tugang. Ikaw yung pagbate naman yan eh. Maray ang hapon hindi ako. Aga nga ni ngunyan. Nahapoton mo hapon. Good morning to all of you. Yan! Luwaya ta manuluang planggana. Mga tugang, ini naman tabi. Ang sa indong tagapagbalita kang kapayan. Si Mr. Kula. Asin si Mr. Butla. Hoy partner! Minalaw pa sa ng bareta. Baretang esports ngunyan ang satuyang ihatod. Sa satuyang mga paraan tabay. Ano yan? Primero tang bareta sa esports. Ano yan? Sarong kurig nag-ugbon. Dai pa sa bulan. Kaya sa mga ugbon under observation. Orig, maging sports? Paris. Tunay talaga. Tunay talaga kayo mga kapay talaga. So, ano tabi nangyari sa mga oreg? Under observation sila ngunyan. Nag-ugbon. Nag-ugbon dahil pa sa bulan. Oo, na hindi, grabing kakapayan din eh. Sarot tabing mga bars. Naabasan. Sa hindi yan ano yung nagkakwa. Turugon na kaya sumabas. Inabasan mahal. Buka. Okay. Baretang hayop naman kita mga idol. Hayop na suray. Ngunyan naman baretang sa hayop naman kita. Ano na Ay, sarong ikos. Nagnyong. Asin, ano eh? Sarong ayam. Sarong ayam. Nagbataw. Ano ang mabalita mo malamit? Ano mo nagkakuluan? Hindi. Ano naan? Ano pa nung balita ka dyan? Ay! Okay, sports naman kita. Hinilangaw talaga partner. Daw ang aircon ta 16. Ay! Sarong lalaki. Gaanin eh. Gana ko ta. Gana ko ta sa Ralanguyan. Ralanguyan. Para nagbultada. Para nagbultada. Taminali nga ba? Taminali. Wala sa nagutang lupa. Ay, Gana na. oh, yaong ka kanin. Ikaw na kuluan. Ano ba na sa bubuha? Eh, sus. 3 kilometro sulit ng bumultada. Ayan ang sa tuyang mga bareta mo yan na pagkaaga mga idol. Eh, siyempre, salamat tabi sa pag-antabay. Abangan tabi na sunod na edisyon. Barita kakapayan hatod sa Indo ni Mr. Kula. Asin ni Mr. Butla. Mari na, tamainom na kami tulong. Nalipatan naman.